na a kamsha ai lam ni hpe e, manaw manang ni hpe tsun dan na hta na, Karai Kasang hpe mahtang anhte tsun dan ga. Chyum daw hku na gaw, Mahte laika daw kaba 26 kaji 35 kaw na 46 du hkra hpe la da ai re. Teng ndai gaw yu ai shaloi, hpa hpe mu lu ai ta ngu sharai, Yesu Hkristu a mabyin lam hpe anhte mu lu ai. Yesu Hkristu ap kau hkrum na shana na mabyin re ndai hpe yu ai shaloi, teng gaw ndai gaw Yesu Hkristu shi gade ram hkam sha ai. Rai timung, shi a hkam sha lam ni hpe masha ni n chye na ya ai. Rai timung, shi hpa galaw ai ta ngu sharai, shi a kraw kata hta hkam sha ai lam yawng mahkra hpe Karai Kasang hpe shi tsun dan ai, Kawa Karai Kasang hpe shi tsun dan ai. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang hta hkam sha ai lam, yak ai lam ni law law nga na re. Na a myit hta n chye n mu nga na hkam sha ai lam ni law law nga na re. Rai timung, dai ni n-gun jaw mayu gaw, na a hkam sha ai lam yawng mahkra hpe, manaw manang ni hpe nang tsun dan na hta, Karai Kasang hpe sha anhte tsun dan ga. Manaw manang ni hpe tsun dan jang, na a hkam sha ai lam hpe chye na ya ai ni nga ai zawn, na a hkam sha ai lam hpe jahpoi asawng di na ni mung law law rai nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Yesu Hkristu gaw shi ap kau hkrum na shana, shi a kraw hta grai hkam sha ai, grai hkam sha ai. Shi nga yak ai, shi gara hku byin na re ngu hpe shi atsawm sha shi chye, shi gara hku mabyin kaw shi lai di ra na, shi hkrum sha ra na re ngu hpe shi atsawm sha chye, shi atsawm sha chye. Dai shaloi lahta gaw e yu dat ai shaloi gaw, shi kasa ni na man gaw e, shi a sape ni na man gaw shi tsun ai. Dai aten hta e, shi a sape ni gaw kaning nga tsun ai ta yang, kachyi mi hti mayu ai, Petru gaw, nang hte rau ngai si timung, nang hpe n nyet kau lu na nngai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Sape ni nlang dai hte maren tsun nga ma ai. Gaw Yesu Hkristu a hkam sha ai lam hpe e, mabyin hpe e, sape ni gaw na ai shaloi gara hku tsun ai ta ngu shaloi, Petru gaw, ngai si timung nang hpe n nyet na re, nga na tsun ai. Dai zawn sha na sape nlang hte mung dai hku sha tsun ma ai, dai hku htan ai. Rai timung, kaja wa mabyin hkrum wa ai shaloi gaw, dai hku n rai mat ai. Dai gaw Yesu Hkristu gaw, hpa baw re ta ngu she, shi kraw hta madai ai nga n pyaw, hkam sha ai, shi kraw hta n pyaw ai lam ni hpe shi kadai hpe sha tsun dan ai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe sha shi tsun dan ai, Kawa Karai Kasang hpe sha shi tsun dan ai re. Dai gaw ndai gaw yu shaloi anhte mu lu ai. Dai gaw daw kaji 39 gaw e, shaloi dai yang na shi loi mi lai sa nhtawm, ga de myi man kum dagup let akyu hpyi nna, Wa e, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau lu yang gaw, shalai kau ya it. Rai timung, nye a myit n rai, na a myit she rai u ga, ngu nna tsun wu ai. Dai gaw Yesu Hkristu gaw shi bum de akyu hpyi na matu lung wa ai shaloi, kaja wa bum gaw shi kyu wa hpyi ai, Karai Kasang gaw shi wa ga wa shaga ai. Shi gara hku byin na re ngu hpe shi atsawm sha chye ai. Shi Karai Kasang kaw ga wa shaga, shi Karai Kasang hte bawng ban, Karai Kasang hpe wa tsun dan ai Kawa Karai Kasang hpe. Dai aten hta bum de lung wa na shaloi shi, hpa baw re ai ta ngu shaloi gaw, shi a sape ni lawm ai. Dai rai nna, shanhte hpe nye a myit masin si hkra yawn hkyen kaba hkrum nga li ai. Dai gaw sape ni hpe tsun ai, nye a myit masin a si hkra yawn hkyen kaba hkrum nga ai. Dai gaw Yesu Hkristu na mabyin hpe anhte yu shaloi, grai hkam sha yak ai mabyin re ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang hta ngai hta mung, kalang marang anhte a dinghku ni hta, anhte dinghkrai asak hkrun lam hta, ndai zawn nga mabyin hkam sha ai lam nang ngai kaw nga na re. Ndai nga wa aten hta dai ni n-gun jaw mayu ai, Kawa Karai Kasang hpe sha anhte tsun dan ga. Sape ni gaw yup taw nga, la taw mu nga ting pyi hpa baw re, yup taw re. Yang gaw dai zawn sha dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte a hkam sha lam ni hpe mi sha tsun sai, chye na ya ni nga zawn, n chye na ya ni mung law law re ai. Anhte a hkam sha lam ni hpe, anhte a byin ai mabyin ni hpe e, jahpoi asawng na ni mung law law re. Dai majaw hpa mi byin timung, Karai Kasang hpe sha nambat langai anhte tsun dan ga. Karai Kasang gaw anhte a shingbyi lunghkrung wa hpang re, anhte hpe myit shalan ya lu ai wa re, anhte hpe n-gun atsam jaw lu ai wa re. Karai Kasang ram anhte hpe karum lu ai kadai n nga. Dai majaw, Karai Kasang hpe sha anhte tsun dan ga. Na a hkam sha lam hpa baw nga ai? Na a myit hta kaning nga nni nkri, n pyaw n ngawn ai lam lam hkrum sha nga ai? Karai Kasang hpe sha tsun dan ga. Karai Kasang hta anhte akyu hpyi ga. Nang hpe Karai Kasang atsam jaw na re. Madu Yesu Hkristu gaw ndai Mahte laika daw kaba 26 kaw yu dat ai shaloi, kaji 35 kaw na 46 du hkra anhte yu ai shaloi mu lu ai. Sape ni chyawm me gaw yup pyaw nga ai. Yesu gaw hkam sha nna Karai Kasang kaw shi tsun dan ai. Shi tsun dan ai shawng daw de shi tsun dan sai. Rai timung, shi a hkam sha ai lam, shi a mabyin hpe sape ni n chye na ai. Dai majaw, hpa baw re taw rai, yawng yup taw nga. Dai hte maren, dai ni anhte na asak hkrun lam ndai hta mung, anhte a mabyin hpe, na a asak hkrun lam hpe n chye na ya ni rai nga, myit n shang sha ni rai nga. Dai majaw, hpa mi byin wa rai timung, Karai Kasang hta lai na anhte kam na kaga n nga ai. Anhte hpe shalan shabran ya, anhte hpe atsam jaw ai, dai Madu Yesu Hkristu sha re ai, shinggyim masha ni n re ai. Shinggyim masha ni gaw nang hpe jahkring mi na laman hte hta, lama mi gaw nang hpe lu shabyin ya na re. Rai timung, tang n du ai, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung karum ya ai wa re. Shinggyim masha ni gaw na a yak hkak ai lam hpe kalang mi tsun dan yang, kalang mi karum na re. Rai timung, matut manoi galoi mung karum lu ai n re ai. Karai Kasang chyawm e gaw, na a hkam sha lam, nye a hkam sha lam, nang byin ai mabyin, ngai byin ai mabyin yawng hkra hpe aten shagu karum ya lu ai, tsi ya lu ai, n-gun jaw lu ai Karai Kasang re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw shi hpang jahtum ap kau hkrum na shana, gade ram hkam sha ai. Karai Kasang gaw shi masum lang akyu hpyi ai, masum lang. Shi gade mi akyu hpyi taw rai timung, shi a sape ni gaw baw rai, yup pyaw taw nga ai, n dum n dam rai taw nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta n-gun jaw mayu ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe sakse madun da sai. Yesu Hkristu ap kau hkrum na shana sha n re, hpa amu mi galaw na nga rai timung, nambat langai Karai Kasang kaw shawng shi ga shaga ai. Karai Kasang hte n bawng ban ai, Karai Kasang kaw akyu n hpyi ai, shi hpa n galaw ai. Dai zawn yang, kasa Pawlu ni na asak hkrun lam kaw yu ai shaloi mung, dai hte maren, gaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai nga hte maren, lam shagu hta Karai Kasang hpe ningshawng da nna, Karai Kasang hpe nambat langai tawn da nna, dai Karai Kasang hte rau, Madu hte rau, ga shaga ai jahkrum nna lam shagu hpe galaw ai re. Yak hkak ai lam chyawm me gaw law law nga ai rai timung, ndai kata gaw Karai Kasang atsam jaw ya shaloi, lai di lu ai. Dai majaw, dai ni nang ngai hpa baw hkam sha nga a ta? Nang ngai gaw hpa baw byin nga ai? Na a byin ai mabyin yawng mahkra hpe Karai Kasang hpang de la sa wa u. Dai Karai Kasang anhte hpe shapyaw ya na re, anhte hpe pansa shangun na re, anhte hpe karum ya na re, nang hpe galoi mung karum ya lu ai Karai Kasang re ai. Daw kaji 45 hta, dai hpang sape ni gaw shi bai nhtang wa nna, nanhte gaw naw yup pyaw nga nna, asan apan rai nga myit ga, yu mu, dai ahkying ni magang wa ra ai rai nna, dai Masha Kasha gaw yubak kap ai ni a lata hta e ap kau ai hkrum na ra ai. Gade ram mi Yesu Hkristu hta e hkam sha taw rai timung, sape ni gaw yawng yup pyaw taw nga ai. Na a mabyin lam hpe gade mi masha ni hpe nang tsun dan ai rai timung, yawng gaw yup pyaw taw ai zawn sha rai mat na re. Dai majaw, nang hpe gaja wa karum ya lu ai gaw Madu Yesu Hkristu re, Karai Kasang re ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe ga sadi jaw da ai. Ngai nanhte hte mungkan jaw prat htum hkra rau nga na, ga sadi jaw da ai. Dai rau nga na nga Karai Kasang gaw nang hpe galoi mung karum ya lu ai Karai Kasang re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, na a hkam sha ai lam ni hpe masha ni hpe hkum tsun dan. Nang gara hku hkam sha ai, nang gara hku byin nga ai, nang hpa baw byin mayu ai, Karai Kasang hpe sha nang tsun dan u. Karai Kasang hpe sha nang matut na manoi nga u. Karai Kasang hta sha nang matut na tsun dan nga u. Karai Kasang nang hpe karum ya na re. Anhte hpe karum ya lu ai wa, dai Madu Yehowa Karai Kasang sha re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni, anhte na asak hkrun lam hpe e, grai rai na, myit yu ra ai aten rai sai. Masha yawng hkra hte gaw dai ni na aten hta yawng hkra hte jam jau ai yak hkak ai, ngai langai n bung ai yawng hkrum sha nga ai. Dai ni nkau mi a dinghku hta e, manang ni hpe tsun dan n mai ai mabyin ni law law nga ai. Dinghkrai shagu na asak hkrun lam hta mung, manang ni hpe tsun dan n mai ai hkam sha lam ni law law nga ai. Rai timung, kadai hpe n tsun dan timung, Karai Kasang hpe tsun dan ga. Anhte hpe galoi mung karum ya lu ai Karai Kasang re ai, ngu hpe e, dai ni n-gun jaw mayu. Dai majaw, na a hkam sha ai lam, na a yak hkak ai mabyin ni hpe, shinggyim masha ni hpe tsun dan na hta, Karai Kasang hpe tsun dan ga, ngu na, mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi ngu ai dai Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju gaw, tutnawng e agrin nga u ga.